Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏамийна доӀанашах ду хӀара. Муьлхха шех хьакхадала ца лаьаш долу цхьа хӀума шена гича, цо хӀара доӀа дахь, цомгуш адам хуьлийла иза, я цхьа бала, сингаттам тӀеӀоттаелла адам хуьлийла иза, я къизаелла хӀума хуьлийла иза. И шена гича, цо хӀара доӀа дахь, и хӀума цунах цкъа а хьакхалур ма дац, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. Цуьнан маьӀна: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به. Хастам бу-кх АллахӀан, иштта АллахӀ ву-кх иза хьо шеца зийначу хӀуманах со ларвина волу. وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. Ша кхоьллина долуш долчу шен халкъ юкъахь дуккха а халкъах со гӀолехь тоьлаш вина ву-кх иза.